Wewe kaka. Banduku, wana sasa tafama saa yote Junete tapita hapa tuko tunakungoya. Wamwihanganiye. Waruna umuntu yafata umwanya ungana kuriya atari kuvuga ibintu bifite akamaro kandi wenda binamuremereye. Yanabigusabye ati ihangane gatonya fisi ibintu ari karakemu. Yego saba tuyaseruganda mu bayuye. Abatu pale tunaparika utakuti kuna drage yeye kuna tatu komesha tubakia. Make misi you biko na desordre mu kichwa. Misi kwanza John ni ba Shefu akumbota sisi yejo ananetikaka baba baingie huko. Mwa basho wanengea mu bisi kabisa. Ona. Swatch. Sini yabyo. Si shako shake hii. Kwanza kama akabagia tu kelke minute na hakui. Mimi natoka mimi naenda. Oya. None se ujugunye igikapu cy'umuntu hanze ko mugenzi wacu. Oya. Ibikira kibazo cy'uko ducereje. Wowe ufitanye ikibazo n'abaseruganda. Koze cyane, thank you very much. Nina mukwana gwange bamwita Gahindo. Gwe munundo gusokere dadala okujja ku mupaka oshegera. Kahindo. Ule ni bwanangu. Wiki? Kahindo mulonge ni bwanangu. Eka. N'umugabo wawe se uramuzi? Subiramwe ibyo wari kuravuga ku baseruganda. N'umugabo? Subiramwo. Mama bire mshaka. Ubu niwumva ko ari we yari karamufasha kandi ari uwa seruganda. Ariko afasha umunyabugo. Ubu ntubona ko turi magiriranire muri aka karere. Umugabo we noneho. Voilà sentire bien tende kaka. Wari ubuzima. Chauffeur. Oui. Igikapu cye Ajugunye tugisige. Igikapu. Hapana. Ngoya nikilete kiko. Ariko urabona icyo Bandugu yangu, musizanie watoto yavugo tuko saa yeye. Hapana. Hapana kabisa mama, musitukamate bubaya shibote. Nubundi rega tubafatiye mu gatebo kamwe natwe dukoze nk'iyabo. N'abatubaye nkawe.